Nagonche muriambu ya mona soko lemereria omoroberi orero bokomenya okuya kebo chenu togokwanera igoro ya omonto gotaka kwerusia obogima gose gweita. No torega iga na Dr. Rogers kwerusia obogima ase totebe ase abasubati na abasacha. Mbanto ki mono mono okonyora bakwerusia obogima ase obokoreri bwabo buna kwabokoreire gocha. Mbia mono sana Janet. Ase obotuki bwakorirwu yaorokiri buna abasacha nkwerusia bare obomoyo mono kobua abasubati. Inki gekogera abasacha berusia obomoyo mono. Abasacha abange mbari gotaka gukwana gento nkerekeri buna togokina mwatebwa omusacha tabwenti korera. Gose musacha tabwenti gukwana igoro y'emichando agwetera. Okobeka ebinto birio abasacha bakobeka enkoro ime naki gekogera abande ribaga bago-open up gose bakoigora enkoro bakwane bakorera kwerusia obomoyo. Abasubati n'abanto bagokera agachire buna bagosoka ata ino emosani oya omonto oyonge chiri gose gento nkerege enchandete otema kwiranie obokong'u bwaye ensake. Eki naki gekogera abasacha enkororande nonya na amatanga kero omonto asirire nabo konya omonto yare arenge ang'e mono na omosacha oyo lakini tari korera. Bono abasacha abange buna gwateba buna tokinire iga culture. Eba chimbu chia abagusie omonto atange omosacha tori korera. Bono egento eki gwatebire nabo egochi gia affect omonto obongo. Igo omosacha onye koigwete korera rera. Onye omonto osirire rera. Onye omonto okogechiri motai kwangechi tiga gokirera obokong'u tebia omosani oyo naki omosubati oria onye na omokao okorire iga na iga tiga gokira ng'a bono inche ngokuke bosacha. Janet naende egento kende togotebia abasacha onye kogosunyokorera ase abanto bare isiekere nonye na ebafu yago nyomba rera kabisa mpaka gose aende sikonyuma gesona moino tari lazima orere ase abana bago baroche gose nonye na ase efamily yago eroche nabo ogoisiekera ase rera kabisa mpaka obe kwabe relieved. Naende rigia omonto oria oaminete kabisa tema komotebi emichando yago alafu nabagokorifa gochia ase gose ero omonye nabagokoa esolution. Naende obotuki nkoroki bore kera esecond eyemo yani kera after every 40 seconds omonto oyomo nkoigora are gotumia suicide gose okwerusia obomoyo baada ya kera 40 seconds. Igo korwa twachagete omoroberi oyo iga bakabona abanto na abange batemire gose beitire. Eyio bono ere buya omonto gosiboka na gokwana emechando yaye erinde autoke. Bono okwerusia obogima obo nkore preventable ng'aki togogotanga. Okwerusia obogima nkore preventable. Egento egetang'ani torakore ekero tonyare gotanga okwerusia obogima okorusia naki tokoroka stigma. Stigma neri ng'a nki omonto onde agochi kondigereria ng'aki agochi korengera. Tokore stigma egere abanto banyare gosoka na gokwana. Egento kende togotebia abasacha eke twagatebirwe ati omosacha should man up. Eki na egento bono iga getirwe na echingaki. Kera kwaigure pressure yagosoire kabisa tema open up na abasani bago bari omaete. Egento nkere togokwana igoro ya trust na ken system mono kera togochira musani onde bwensi omote emichando yago naro oragosekerere gose agochongeri agokoboria aye bono omosacha omogima ati oche gonkwanera igoro ya okong'enta nkeki ogontebia no kero omonto agochire naye bono buna omosani okogotebi nimbwate eshida gete naikire ase mpaka natemire kwerusia obogima lakini teraba successful naki orankonya omonto buna oitiga komochongeri moire nonye na ase enyagitari erang'e nabagochaki counseling ng'ora onyore obeire buya. Naende egento kende gokora egento eke iga kia okwerusia obomoyo ntogendete gosuguma eserikari ekore egento tokoroka decriminalizing suicide etige koba criminal ati omonto onyorwa gatete koing'enta abwente koirwa eseri tebwenti koba igo omonto onyorirwe oattempted suicide kera mwamokonyire ase akoirwa nyagitari akwanero kera areterwa nyagitari abwenerwa kabisa alafu akwanerwa iga abwo nari tokomanya eshida nere eye nabo oranyore omonto oyo depression abwate
mental disorder nere tokoroka buna schizophrenia nere abwati nero yagarire obeiriga twikira aswe nonye n'abasigari bete tokobatekera banyorire omonto oisungire tarachikoku tabwenti koiru jera nyagitari abwenta koretu tabwenti kwegorerwa mashitaka ati nkigwakorera egento ekeiga chikanturi chinde kera omonto buna oyo anyorirwe akoirwe nyagitari oba admitted in a psychiatric hospital orwariwa mpaka oba buya chikanturi echi chiagendereire naende ntonyorete obotuki bworokiri chikanturi almost 25 chirase ekwere ya Commonwealth still nchibegete suicide buna criminal eki nakio World Health Organization yagandete korwani n'ebyombe binde birega iga Kenya bigodire namang'ana mental health egere suicide tebekwanda the criminal sheria nchire chigendete chiarure senate chikoro ku the mental act bill chigokwanira amang'ana ayo chogo decriminalize suicide nanda so gotanga Janet totara chigokora so gotanga suicide egento ngire tokoroka buna support ye family ne society asa abantu babwate kwa marwira ali umuntu egubidi unywa malio gasobugima bwaye bwensi buna cancer buna HIV buna diabetes buna hypertension abantu abango ikabara segete barora buna ebari burden bochase ebari buna n'umusigo abere bochase family umuntu orangera litingo timukalende ntige gochati nkuru enseri ntige gochanda abantu aba esauri wose umuntu orwarete tutebe buna cancer ogotebiri konye gento gete kwa kwemurunga ni style gete umuntu ori nabakorera buna obarosiri warorire oni support yeri orata konyore kirurwarite kegera buroire borabumbori kurangeri support yeri uraga nyonyore nero nayo ubwente kwa abantu abakibarororo wese konyore support yengiya nabarabwo chances cyo kwirusha bamoya abantu babwate gendo tokoroka buna chronic illness nabo chikwira nansi rate nabo chikwira nansake ose CRP nanda abagotwa baitokera bagotire family abagaka tubwente twabarigereri sana n'abanyina buna toko batiganka bari very lonely muntu tayo gwakana nesi nyuma nyana ki abantu bari no mugaka uri okwimuka okorere togo kinamba ko gakie myaka gete wando sabe jirani simyo tabakaranga kirango mwana oyo nena kiagenderete loneliness iringo chire ya kora abagaka bari bagenda nsi kabisa muntu orengereri naba abagaka n'abanyina bagenda nsi kabisa mbako muntu orengereri kwerusya omoyo igo bono twarorire ebintu ebyonsi na mbona nakitogwanete korenda abantu gose bimanyererio ng'a omonto igatachi kwerusya obogima ntagete bono togenda ase keria eamate n'abairi bagwenete gokora ase omonto iga bworokire ebimanyerero biri Okay, Janet, kero omuntu gose bono toteba omoroira orekere ebimanyerero biri naki design chiri twateba chikworoki narengere tuchikwerusya omoyo egente getang'ani tokoba obwanchani abarore naki no turamo nere nande ngotara turi nere mbakabe buya mwamoro kiri obwanchani buri ekina kiegente getang'ani mobasi como judge como chongeri como buri matu muntu nara watanga kingo itanda abantu bamuteye ngake engori togokoreta nere rio tagete yekenyorini engori otagete ngane rio koriembe batogokoretera ebintu bunebi ebyumbi bwani inuma ete no gosekereria no muntu ya minute ng'amaene ngo itarenge mwanya kumuchongeri tebirie gento kiria mention iri mwarorire any sign ikaransanse baidhenga kiri umuntu iri gento atagete no omuntu oramutegerere nande bokomutegerera for even 5 minutes chideka isano choka obuchincho bugima bwaye kabisa tobasi komate yati nima ete buno egwete tukwanya kumanya bona muntu egwete tokumanya sa egwete nka yegwete yekumuruma matebi kwangeresa ire mechando yabo narure gweteire ngwetere ore obokongugete nande tigan kwane na inchi nonde kusitorere nkaitura agende onyoro obokonyi mono umuntu nabara atware shida yechibese oyeto kunyara kumukonya na bese echo lakini kwa mutegereire kwa mutebiri solution inchira turanyara gukora igato tokonye mangana yechibese abe ebina byo tari lazima onyara kumukonya directly komwa other options kwa mukonyire ibirangere biri kurusha bamoya gwate yachakire kwera nansake egento kende urakore nande morete nyagitari
ng'orete nyagitari ntobwate counselors ntobwate abantu ba specialist ase amang'ana aya onsi ya mental health na psychiatry na bagochaki treatment ng'ora mpaka abe buya achake ng'ora ngosomiwa are buna konyara egento tokoroka buna coping skills kire ebirengererio ebi biagochire bikorusia omoyo nkio obwente gokora kwarore china chiri coping skills chiri ogosomiwa egere omonto omanya naki kere ebinto ebi biachire naki abwente godeal na birabio bono omwancho omorigereri twasomire amange igoro ya suicide lakini aso obweng'e okwerusia obomoyo na egento kere very common naende nkere ororo nkeri gochora omonto ati ning'o nonye ninche nonye Janet iga teri gochora ati ning'o ebirengereri bia okwerusia obomoyo birache tori komanya naki bigocha nabo oratware omochando omosinini ogosuguma mono oikonyore gwatwarire ebirengereri ebio igo omorigereri omwanchi kera kwanyorire omoiri gose omosani obwate ebirengereri bia okwerusia obomoyo tema komotegerera omanye nki kiareta eshida eye naende ntobwate chinyagitari chiaito na echisafe house echi twakwanire ase abasiko bareta egere bakwaneru bachake treatment onyene eshida abwate underline enyare korwariwa naende tiga twena na egento tokoroka family na social support tigochongeria abanto babwate ebirengereri bia okwerusia obomoyo tigochongeria abanto bakonywa amariogo kera rituko ase esauria oborwaire buna obwa HIV kiagera okobachongeria kori still ekokogendera kowasenia situation yabo barengereri mono kwerusia obomoyo ase igo tiga tonyare gosupport abanto baito na kobakonya egere banyare konyora obokonyi ase chinyagitari nabo mogotonyora in our social media platforms buna Facebook na Twitter tokweruka buna Kivulini Health Minds irorere enamba eyi naende enamba ya esimu ere 0726 660051 kero bagwaka ng'o bakonyora Rogers nere bakonyora Rogers naye batea marieta onse Rogers omuya nere mokonyora kera mogwaka enamba eyo nabaire naende nabo nkobategerera nabatebi naki tokonyara koumerana egere tonyare kogamba mono naende onye omonto gokorware nabo agogotebia ase oranyora obokonyi ang'e nase ore kiagera kia amabundu omonto nabo arake korubogirango korwa eskimu korwa Nyamira igo nabo okobatebia ase obokonyi bore ang'e nabo rabu nonya na echinyagitari chia eserikali nabo okogenda onyore bagogotebia ase okogenda gochitibu obwa twakorire tutarachi gukura tiga nkwani ntome salamu ake tomango nkwania health workers bonse tokora na barabu KTRH Ward 10 ande mbatebi mbia mona ase gasi bagokora alafu nkwanie familia yane mama na tate sibali na omong'ina na abana bane mbia mono sana Janet aso kong'ari bageri tiga togendera gosemia abanto baito egere banyare gokonyeka kiagere ebinto bindembire very preventable mbia mono sana mbia mono daktari ase obosemi bwao naende ntochi togenderere gokwanera omwanchi omorigereri kiagera nimanyete ngontebi bare ng'aki bagwaka enamba ere ase screen ngontebi bare naende oche omorete akwanere gento gete onye gotagete akwanere naende obokong'u bonde nabo ogontebi erinde toborete bwango ekiagera tobwate emeroberio egocha buna tobangete lakini onye kobwate ng'ana obwenete kwaneru onye kosinyire gotebia omonto nabo tokonyekwanera in general ntochi goteba naye gwatobori omwancho omorie buna botambe ngogotebi eanche bwanchwe noroche bono kero bweanchete togocha kwerusia bogima na obweng'encho tibwerusia obogima rigia obokonyi igo nkorokwa Janet Nyamwama mpaka chingaki chinde endera korigereria Ndizi TV.